Merhaba değerli izleyicilerim, kanalıma tekrar hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bugün de sizlere yeni görüntüler, yeni paylaşımlar sunacağım. Paylaşımlarım başarılı oyuncular Erkan, Meriç ve sevgilisi Yagmur Ozturk'tan olacak. Yazgı dizisinin başarılı partnerlerinden güzel fotolar, yeni paylaşımlar geldi. Görüntüleri bir araya toplayıp sizler için sunuyorum. Umarım sizler de paylaşımlarımı beğenirsiniz. Şimdilik benden bu kadar. Yeni videolarımda yeniden buluşmak üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar.